Vevie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míegatsɔ Yehowa ƒe gbedoname na mi. Ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe yae míegadze aɖe nutata aɖe yi ke awɔe be miado dzesi ale yi ke mawuviwo gena to bɔnwo dzi. Nutata ya ƒe tanyae nye Bɔn. Nɔvia bɔn ka tɔgbie le wò aƒe me? Driver ka tɔgbie nèxɔ? Gardien ka tɔgbie le agbomɔnu na wò? Eye driver kae kuna srɔ̃wò yina sia mee? Cuisinier ka nèxɔ? Satana azãe agbã wò ƒome keŋkeŋkeŋ. Eta wòle na wò be nàwɔ nu sia nu le xɔse me. Vɔ hafi míadze gɔme la, míado gbe ɖa. Zion ƒe Mawu, míagada akpe na wò tɔxɛ le ɣeyiɣia me. Míebia tso asiwò me be nàgaɖe wò gãnyenye afia mí, afia mí ale yi ke míawɔe, be míawɔe be wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Aƒea wò ɖeka ɖeɖe ko míeyɔ, geɖewo yɔ nu bubuwo. Ke míawo ya la, míeyɔ Zion ƒe Mawu. Zion ƒe Mawu akpe na wò, bubu kafukafue dze na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Yo, Mister Williams eya ye etso aƒe yeye aɖe ɖe Cité Oua. Etso aƒe yeye aɖe ɖe lɔa me. Wɔe be woƒo te nuwo hedze mɔ hena dzidzɔ yeye kple nu yeye wɔwɔ. Aleke mehenyo ne mevivi nɛ ne nɔviwo ate ŋu wɔ nu yeyewo le agbe me? Amegbetɔ ɖesiaɖe srɔ̃ƒe ɖesiaɖe ƒe mɔkpɔkpɔ koe nye bena yewo ŋutɔ yewoanɔ yewoƒe aƒewo me bena tukaɖa kple dzrehehe wuliwuli mawo nu nayi. Eƒe akpe na wò, elabena wɔe na Monsieur William, elabena wɔe na Monsieur, elabena wɔe na Monsieur, elabena eƒe akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le vevie le xɔse me agbe yi ke nɔm nèle la, gbɔgbɔ be ɣesiaɣi wòakɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Mawu yra wò ale gbegbe. Kpɔ zikpuiawo ɖeɖe ƒe nɔnɔme ɖa. Gake ame ka nètsɔ dona ɖe dzi? Ame ka ŋkɔe nèyɔna? Tɔgbezikpuiwo ŋkɔe nèyɔna? Marabuwo ŋkɔe nèyɔna? Alo Hebieso ŋkɔe? Eyawo hã, enu ƒe gɔmedzedze koe. Ka mesu be nava Yesu gbɔ azɔ? Ka mesu be nawɔ tiatia? Ka mesu be nado dzesi bena Satana menya nu nyui aɖeke wɔwɔ o? Eya ta ɣesiaɣi ke nàkpɔ Satana viwo ko la, wosi ewɔ ɖe ŋkume, wosi afi ɖe tame, wotsɔ koklovu ƒu ƒoɖiwo, eye wole yiyim le afɔkpa madomado me. Eɖi gbɔgbɔ. Gake Mawu lɔ̃ wò ya ale gbegbe. Wɔe bena wòtsɔ aƒe nyui ya na wò. Wɔe be wòtsɔ ŋutsu nyui ma na wò. Wɔe bena wò ŋutɔ kɔ wò abɔtawo yi dzi glodzoo. Nye aƒeme ye ya. Ète gblɔ nɛ bena, Nɔvinye nyɔnuvi, wò xɔ mee ya. Nyɔnuvia kpɔ dzidzɔ bena, O, mevo. Míawo hã míevo azɔ míawo ŋutɔ míva míaƒe aƒe me. Nɔvinye, nyemenya ne èwɔ nu ya tɔgbi kpɔ ne wò ŋutɔ ƒo ta gbã va wò aƒe me ale yi ke wòvivina. Vevietɔ ne míawo ŋutɔ ɖeka ɖeɖe ko ye le aƒea me la, wɔe bena adzetɔ aɖeke manɔ kpataklili dom mi o la. Evivina ŋutɔ, eye ɖetugbuiwo kpɔna dzidzɔ. Ɣemaɣi me la, papawo ʋua ʋɔtru na wo srɔ̃ lɔlɔ̃tɔwo, eye wo katã woyi le dzidzɔ mavɔ ma me. Kpɔe bena zã titina hã lɔ menya dɔna kaba o, elabena nu yeye ge ɖe míaƒe agbewo me. Nu ya ko gblɔm Mawu le na mí bena xexe ya me ti mí vɔ. Ele na mí be míage ɖe agbe bubu me. Eye míawu mo dzi akpɔ míaƒe Mawu abe ale yi ke ŋutsu ya kple srɔ̃awo le wɔm, abe ale yi ke Mesia kple Madam Manavi le wɔm, abe ale yi ke Mawu viwo le dzidzɔ kpɔm. Mawu mewɔ mí be míada ahe o, eye eƒe dzidzɔ koe nye bena ye viwo natso aseye eye woaɖe aleluya na ye. Madam le gbɔgblɔm nɛ be aƒe ya me lolo ale gbegbe wɔe bena nye ɖeka nyemagate ŋu kpe edzi adzra nuawo ɖo o elabena etu aƒea wòlolo silo dzi katã nètui ɖo eye xɔa ya ɖeɖea kaka maƒo xlãe vɔa midi ƒo. Tete wògblɔ be wò mègavɔ̃ o. Nuka nèbe mawɔ na ye? Gbɔgblɔm nèle be yeaxɔ bɔna? Ebe maxɔ bɔnu. Bɔnu xɔxɔ. Nyɔnuwo zi geɖe na ga eme nua gbe be aka ɖe eme vie ko wodze hehe ɖoɖo. Wɔe be ame tralɛwo zu ame toɖowo eye ame glidzewo zu ame pɔpiwo ɖe kuvia gbɔgbɔ ta. Eye tsikɔpua le wo gbɔ gake woagayɔ bɔnu be ne va tsɔe na yewo. Be maku me ɖe atia ema le eƒe ŋkume. Gake va afii va tsɔe nam. Ezu amegã. Enye dzidzɔ be míazu amegã. Gake mekpɔ su bena míazu kuviatɔwo o. Mekpɔ su bena míazu kuviatɔwo le nu sia nu wɔwɔ me o. Ele bena míakpe ɖe mía srɔ̃wo ŋu bena ɣesiaɣi la, dzidzɔ nanɔ aƒea me. Game su woxɔ bɔnuwo tso tsɔtsi me eye wole nya biam Nadia viea, wole nya biamee wobe nuka leke nèwɔna bɔnudɔa? Ebe maɖa nu na papa, madzra aƒea me ɖo, makpɔ ɖeviwo dzi eye ne mama meli o la, malé be na papa le zã titinawo. Bɔnu ka tɔgbi ye ya? Mama vɔ. Madam mana vi vɔ. Ayele dzɔ eɖokui nyuie elabena woxɔ ŋutsu le esi. Nɔvinye dze aye na bɔ ne woaxɔ srɔ̃ le asiwò. Dze aye na wo vevietɔ geɖewo menye bɔ ne wonye o mamiwo nye wodɔ wo ɖo ɖa ɖe wò srɔ̃ƒe be woagba. Eye wogayɔ ame bubu tso sɛndika me va. Wò ya na mí be míazã wò le aƒe ya me be yeawɔ dɔ le aƒea me. Nu ka nàwɔ le aƒea me? Abe bɔnu ɖeka pɛ yi ke le aƒea me la, ele be mawɔ dɔ ɖe sia ɖe yi ke mieɖo nam. Ele nam be makplɔ aƒea me, akplɔ garagewo, akplɔ kɔna ɖe sia ɖe dzi eye dɔ sia dɔ yi ke miebiam la mawɔe. Ele be manya nuwo, ali wo eye ɣesiaɣi la matutu ka ɖo kple nɔviawo dzi alé tsi na ɖeviwo eye makpɔ wo dzi nyuie ne papa kple mama meli o eye madzra ɖo na ɖeviwo hena woƒe sukuyiyiwo eye gasiagame la nuɖuɖu ɖo la nɔ gbesɔsɔe le kplɔ dzi hafi ga wuieve naƒo. Tete papa kpɔ dzidzɔ ʋuʋu ta be, Mawu neyra wò. Dzo yi. Nɔvinye nugɔmedzedze meɖe fu o. Satana viwo dze aye wu Mawu viwo. Kpɔ Mawu vi ma ya ƒe nya yi ke wòva gblɔ la, ebe yeaxɔ, yeava mla papa gbɔ ne yeakpe ɖe mama ŋu vie elabena lolo akpa megate le nua wɔm nyuie o. Egblɔ nya vɔ̃ɖi. Egblɔ nya vɔ̃ɖi. Eye eyawo katã aleluyatɔwoe loo. Eya katã Zion viwoe. Eye wonɔ gbe dom ɖa zã me, henɔ aleluya ɖem, axɔse ƒe ame kɔkɔewoe. Gake nu bubu le dzime na wo vevie le xɔse me. Yehowa le biawòm se be, Ɖe mienyae bena miawoe nye nye gbedoxɔ eye mia mee nye gbɔgbɔ kɔkɔe la nɔna oa? Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃, kpukpui wuiade va se ɖe wuiadrelia. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Eye nàdo dzesi be woawoe dona gbe ɖa le aƒea me wu eye woƒe tababla lolo wu be ƒe chateau do be axɔse bena Mawu viwo nye. Gake nanee lɔ wo ɖe nu va le yiyim. Nɔvinye Bɔnu, nuka nèɖo va ƒomea me? Bɔnu ya ya eƒo nu nyuie eye wòdona gbe ɖa hã nyuie. Eƒo nu nyuie eye wòɖo susu nyuiwo ɖe tame. Eƒo nu nyuie eye wòva elabena eƒe fukpekpewo sɔ gbɔ eye Mawu ve enu bena eva aƒe nyui aɖe me. Nu vevie le xɔse me. Edo gbe ɖa bia ŋutifafa kɔ ɖe aƒea dzi bia Yesu ƒe ʋu eye wòbia nunya kple sidzedze na ɖeviwo le woƒe sukuɣeyiɣiwo me. Ebia lɔlɔ̃ kple ɖekawɔwɔ na papa kple mama eye dzidzɔ ɖeɖe naxɔ aƒea. Eye bena suku yi ke ɖeviawo ayi la, Mawu ŋutɔ naʋu susu na wo be woase nusɔsrɔ̃awo gɔme. Ekema eta yewoanye yewomanya asike o. Wodoa gbe ɖa nyuie, ezu recitation na geɖewo. Wole gblɔm ko he bena yewoadze amewo nu. Gake ɖe Yesu le emea? Gake ɖe Yesu le dzi me na woa? Gake ɖe nèkpɔ ɖeɖea? Gake ɖe nèwɔ tiatia be Yesu ɖeka ɖeɖe koe nye yeƒe Ɖela kple Aƒetɔa? Ao. Edzɔ gbee míakpɔ. Nɔvinye vevie le xɔse me yi ke le nu ya kpɔm, ètrɔ dzime alo ètrɔ tsɔtsi? Edzime ye nètrɔ alo tsɔtsi ye nètrɔ? Ne tsɔtsi ye nètrɔ la, va Yesu gbɔ eye wòatsɔ ake wò. Le lɔlɔ̃ me wokpla asi kɔ na wo nɔewo le aƒe nyuiwo me eye le viviti suewo me yi ke keklẽ sue aɖewo le mɔfiamea me la, wodze mɔ hena alɔ̃ nyuiwo dɔdɔ le Yehowa ƒe amenuveve mavɔ ma me, vevie le xɔse me. Kpɔ ʋu ƒe nɔnɔme ɖa. Nukata Mawu viwo hã makpɔ dzidzɔ ale gbegbe le patrɔlegãwo kple bɛzegãwo me? Nukata míawo ya mímakpɔ dzidzɔ o eye vevesese me ko míanɔ ɖaa? Nukatae míele fu kpem ale gbegbe? Kpɔ Mawu vi ɖa. Eƒe akpetea ŋutɔ nye nukpɔkpɔ. Eye anyigba gbɔlo anye ka ɖo? Eye zɔzɔ kple yi kple gbɔgbɔwo sia nye dzidzɔ ɖeɖe sɔŋ ko. Vevie le xɔse me. Lɔlɔ kae ya? Aƒe nyui kae ya? Ɣemaɣi me la, gbɔna fie ya ge ɖe salɔa me eye wonyɔ Love vi kple Angela vi. Angela vi kple Love viwo nye ɖevi ya yiwo ke wotɔ dzi eye dzidzɔ ɖeɖe sɔŋ. Nɔvinye nyɔnuviwo ɖeɖe ne dzia dzi na dzɔ elabena Mawu lɔ̃ wo. Alo ŋutsuviwo ɖeɖe o dzi na dzɔ elabena Mawu yra wo. Eye ƒome ya enɔ dzidzɔ kpɔm. Adam le aseye tsom, Cheri, eta nègatsi megbe ale egbe ye zã do hafi nègbɔ. Nu ka ta ŋutsuwo matu aƒe wo ŋutɔwo kple wo srɔ̃wo woanɔ eme? Futɔ lae le mɔ xem. Eya ta wòle na wò be papa nèɖo la va xɔ katutu le Zion toa dzi. Eɖo la va xɔ katutu le Zion toa dzi. Eye katutu kple dɔyɔƒee nye Zion toa dzi. Monsieur Williams le totom na Madame Ayele bena ye xɔ contrat de 200 millions la, wotsɔe nam le Algérie. Monsieur le gbɔgblɔm na Madame Mazalou bena ye xɔ contrat la. Ekpla asi kɔ na Memunatu gblɔ bena, Contrat su mía si chérie nye. Tete Madame dze klo eye woɖe aleluya na Yesu Kristo. Tete Madame Manavi dze klo eye wogblɔ na Ɖela Mavɔ bena, Wò ɖeka ɖeɖe ko míasubɔ eye sitifiwo wu contrat gãwo nu hehe dzidzɔ mavɔ va ƒomewo me. Vevie le xɔse me. Aleke miaƒe ƒomea li? Madame Elena bena srɔ̃. Ɣleti nene ya megakisi nɛ kpɔ. Ebe ɣleti nene ya megako nu nɛ kpɔ. Eye nèle nyahehe ƒe nya nya hem ko. Enɔ va xɔ zikpui ɖe aƒea me hele ame nu viam. Eye alo papa enɔwoe va va zu agba ne madame. Va Yesu gbɔ zã ya me. Be natrɔ le wo dzi. Va Yesu gbɔ. Eye Mawu viwo ƒo xlã woƒe xɔwo me kple kotu gãwo, eye wotsɔ kafukafu na Yehowa ɖeɖe ko. Edze anyi to megbedomewo dze aba bɔbɔewo dzi. Gake nɔvinye, èdze anyi to megbedome. Zion la azɔlie. Hafi wò ya nèdze anyi to megbedome. Ɣemaɣi la, Monsieur ƒe dzidzɔ gbɔ me be ewɔe be ege ɖe alɔ me. Monsieur ƒe dzidzɔ ya wɔe bena ege ɖe alɔ me zi ɖeka elabena ewɔ tukaɖa le ŋkekea me. Gake eyi ke Madame Manavi va bena yewoado gbe ɖa la, eyi ke nyɔnuvia va be yewoado gbe ɖa la, eto nɛ be yedo gbe ɖa vɔ. Ye be gake ame ɖe do gbe ɖa be medo gbe ɖa le nye dzi me. Ẽ, kuviagbɔgbɔ. Nɔvinye, kuviagbɔgbɔe nye medo gbe ɖa le nye dzi me. Kuviagbɔgbɔe nye be medo gbe ɖa o. Kuviagbɔgbɔe nye be mido gbe ɖa, mido gbe ɖa ɖe tanye. Ke ayelevia, ke mana, manavia, ke ayɔkɔya. Ekpe ɖe srɔ̃a ŋu be woaɖe eƒe awuwo eye womlɔ anyi. Ke yi ke ŋke la, ele be woasa anyi kɔntra azɔ. Eye ministre de l'équipement ya esa anyi agbalẽ gãwo tsɔ dɔ ade si elabena Mawuvi ya wɔna dɔa xoxoxo wɔe bena dɔ sia dɔ wotsɔ nɛ la ewɔnɛ le nyateƒe me. Eye woʋu champagne gãwo kɔ ɖe kɔpo doɖoewo me hena dzidzɔdodo na ame ƒe dzi. Aha doa dzidzɔ na ame ƒe dzi. Eye nuɖuɖu nyo na dzidzɔkpɔkpɔ. Vevie le xɔse me. Akpa ka nèɖo na edɔa? Teƒe ka nèle le dukɔa me? Eye nu kawo wɔm nèle? Monsieur Boyode ya? Monsieur Kɔdzo tsɛ ya? Exɔ kɔntra. Ezu kesinɔtɔ. Eye ŋugbe yi ke Mawu do nɛ la, eva eme. Elabena Yesu be yeva be yeana gbɔsɔsɔ kple lãmesẽ. Tete ministri ya be, Nuka le dzɔdzɔm? Nukata nèva sɔ Juif va ne Monsieur William? Ebe, O, enyee dɔe be nesɔ Juif va nam, elabena nyemenona aha o. Eye ne me, nye xɔse meɖe mɔ nam be mano aha o. Ministre tɔ be religion ƒe se yawo tɔgbuia, aha nonoa ne menoe mu o ko vɔe. Ne atɔ te gbedodoɖa be nu ya mewɔ naneke o ɖe, ya nye. Ewɔ fiasetɔwo ya tsɔ nu mawo dzo le fia makpɔ. Aha nene le nu ma me míado vivi mía nɔewo ŋu koe ko. Ladies and gentlemen, Tete Vinicius yi edzi gblɔ bena, Ɖekakpui kple ɖetugbuiwo, papa kple mamawo meda akpe na mi ɖe egbe ƒe takpekpe ya ta. We always step on them on their way back. Ɣesiaɣi ke asi gã yawo, marché gã yawo va na mí la, Monsieur nye ame aɖe yi ke nye dɔwɔla nyui aɖe eye mele dɔ yi ke wotsɔ ne ŋu o. Eya ta míanɔ tsɔm nɛ aganɔ tsɔm nɛ. Nu ya ana bena wò hã nàkpɔ dzidzedze azɔ. Eye wògblɔ bena, Míanɔ tsɔm na wò ɣesiaɣi eye dzidzɔ nanɔ míaƒe dukɔa me. Tete wotsɔ nu ya na. Aha na ame siwo kpɔ woƒe kɔpu eye wonu nu, wono nu. Esi woɖaɖu to me vie, etrɔe kɔ ɖe eme. Ɖe ministre be, Ah, nua le dzrowòm be, nɔvinye, aha dzro na mí hã fifi egbe menye be ɖe megadzro na mí o. Yeyi nɔ ko aha magadzro o. Gake ɖe míate ŋu noea? Gake ɖe míagamuia? Ne ènoe la, Enya Gbɔgbɔ Kɔkɔe de gbe. Eyi ke amesi gbɔ va aƒe me la, ekui na Mazalu hã be wòaɖɔ kpɔ. Srɔ̃a gblɔ be, Edzɔ dzi nam, ẽ, edzɔ dzi nam. Evivi. Nɔvinye, hadodo, eha gãwo me nɔnɔ, hadodo vɔ̃ɖiwo gblẽ nɔnɔme nyuiwo. Eye wònɔ gbɔgblɔm be, Champagne ya míeno le kɔntraa ƒe signature teƒe. Ebe makpɔ atukpa ɖae. Oh, chérie, alcool le eme. Mi meɖo la no alcool o ɖe. Ebe o, menye woɖe wodo se mi megano aha o be mi meɖo la mu aha o ye. Wobe nyateƒe. Ekema mi ma noe amu o lo. Gake ɖe miate do dzi mi ma noe mu oa? Ɖe miate do dzi anoe matso eme oa? Nɔvinye ne wɔ vi aɖe kpɔ ko le dzi awɔ gã ɖe. Eya ta Mawu bia tso mía si be míate ɖa le numuamewo gbɔ bliboe. Vi aɖe ko mama ya no vɔ la, eta dze ɖuɖuwo, ŋkume dze tɔtrɔm nɛ xoxo elabena megano kpɔ o. Mele vevie le xɔse me. Ne mèno na aha o la, do dzi nànɔ nenema, ekema dziɖuɖu anɔ asiwò. Ekema àte ŋu aƒo adegbe. Ekema gbɔgbɔ kɔkɔe awɔ dɔ na wò bliboe. Ekema àse Yehowa ƒe gbe kaba. Mele vevie le xɔse me. Menye ɖe Yehowa be mímegakpɔ dzidzɔ o, gake míaƒe tomaɖomaɖo wɔe bena eya ŋutɔe wɔ wòe nyi vɔa, egado se be mímaganoe elabena míenoe akpa. David wo nui, Salomo wo nui, gake woge dze nu vɔ̃ me. Eya ta kpɔ egbɔ nyuie bena mèganɔ aha o lo. Do dzi ko, elabena màte ŋu kɔntrole ɖokuiwò o eye wòagblẽ wò. Ele na mí be míamu gbɔgbɔ kɔkɔe wu eyi ke míamu aha. Kpɔ ŋutsu ya kple srɔ̃a ɖa. Kpɔ aleluyatɔ ya yiwo Mawu yra ɖa eye wòtsɔ kɔntra gãwo na wo ɖa. Kpɔ ŋutsu ya kple srɔ̃a yiwo nyitsɔnyitsɔ pɛ ko wonɔ Kristo me ale gbegbe henɔ ŋutitsidɔ kple zãmetoto yim. Ŋutsu ya kple srɔ̃a ya yi ke nɔ zãmetoto yim ɣesiaɣi le Zion to kpali me le nyive me. Ne eɖo kletia kpea gbɔ tututu ko la, woawoe yeawo mua. Vevie le xɔse me. O Mawu, ekema míawo mímagakpɔ dzidzɔ vie oa? Ẽ, míakpɔ dzidzɔ vie, gake míakpɔ le Yesu. Ẽ, míakpɔ dzidzɔ vie, gake míakpɔ le Gbɔgbɔ Kɔkɔe me. Ẽ, dzidzɔ nye mía tɔ, elabena míaƒe Mawu nye dzidzɔ ƒe Mawu. Gake menye aha míatsɔ mu o, menye aha me míakpɔe le. Míakpɔe le nyanyui la me, míakpɔe le asikplakɔwo me, míakpɔe le zãmetoto me, míakpɔe le aleluya ɖeɖewo me. Magama na vi mua. Womua eye ɖe woate ŋu do gbe ɖa ɣetrɔ ma. Womua eye bɔnu nɔ te ɖe gbedodoɖa ɣeyiɣiwo nu eye ɣeyiɣiwo va yi. Elabena ahanomu mekplɔ ame yi gbɔgbɔ kɔkɔe me. Kasia afi nage ɖe xɔa me eye wòakpɔ atukpa la ahatukpae. Kasia masavi nage ɖe xɔa me eye wòava aha ase la Sorabie. Kasia manavi nage ɖe gbɔ ne yeanabla eƒe ta, Aleluya ta age ɖe exɔa me la, papa kple mama wodɔ lɔ xoxo le yi me woado gbe ɖa. To ɖe bena oncle, míado gbe ɖae. Oncle mu aha, atavi mu aha, papa mu aha, aleluya tɔa mu aha. Ami yɛ, ne mu aha magate ŋu do gbe ɖa o. Ne doe ɖa hã mayi afi aɖeke o. Elabena gbɔgbɔ kɔkɔe aɖeke mele eme o. Ya ta wòle na wo be ɣesiaɣi gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ mia dzi eye wòakpɔ egbɔ be nuwo katã nanɔ zɔzɔm nyuie. Gbɔgbɔ kɔkɔe manɔme la, mate ŋu awɔ naneke o. Ya ta mi ame yiwo le tsɔtsi kukuwo me, mi mezãna gbɔgbɔ kɔkɔe o la, kpɔ ale yi ke gbɔgbɔ vɔ̃wo bla mi ɖa. Va Zion toa dzi míatu ka wò. Va Zion toa dzi míasi ami na wò. Va Zion toa dzi míada asi ɖe dziwò. Va Zion toa dzi bena hanugbɔgbɔ, hanumu gbɔgbɔ, dɔléle gbɔgbɔ, adze gbɔgbɔ, akpase gbɔgbɔ, mami gbɔgbɔ nado wò. Afi mese nya ya gɔme. Nu ka ta tɔnye kple nɔnyewo mu aha egbe? Menya be kɔntra gãwo va o. Menya be Mawu yra ame geɖewo eye to yayra me la, wogbe be yewomagasubɔe o. Wɔe bena ame geɖe makpɔ bankiewo, directeurs de sociétéwo, ministrewo, amegãmegãwo, sɔdzagãwo anɔ aleluya me. Wogbe viwo elabena ga li. Ɣekaɣie wòava nɔ zã me tom be yeanɔ Fiɖagbe zã me kaka ŋu nake? Madame Mazalu kpɔ srɔ̃a do biɛ se, O, nu ka wɔm nèle? Ele siga hã yɔma? Be wò aha ne va kɔa nɔvia nye siga ɖo la kplɔe ɖo. Be, O, chérie, vɔ menyo o ɖe. Vɔ nu yi ke dzɔ dzi nɔ ko la, adzɔ dzi ne nye hã, elabena míɖe srɔ̃ pour le meilleur pour le pire. Gake kpɔ nyuie nenye be ànɔ siga yɔm anɔ aha nom la, kpɔ gbɔ nyuie be na tsɔtsitɔ aɖeke megava kpɔ wò lo. Ne pastɔ kpɔ nu ma koa, ebi yi lo. Nɔvinye pastɔ subɔm nèle loo, Yehowa subɔm nèlea? Pastɔ subɔm nèle loo, Mawu subɔm nèlea? Amewo ŋkume kpɔm nèle loo, Mawu ŋkume kpɔm nèlea? Yehowa ya, ele kpɔwòm. Hypocrisie, ayemenuwɔwɔ. Tete srɔ̃ aɖewo be pastɔ ya eƒe nya ti ɣesiaɣi ko, kɔkɔenyenye, ahamanomano, kɔkɔenyenye, kɔkɔenyenye. Leke amegbetɔ ate ŋu nɔ anyi ko anɔ kɔkɔe ɣesiaɣi? Eye ele nam be matsɔ anɔ aha hafi woatsɔ kɔntra nam. Leke mate ŋu wɔ? Eye gbɔgblɔm be fifia mele dza trɔ ɖe tsɔtsia yome elabena Aleluya tsɔtsi yawoa woti nyea. Ẽ, nyateƒe Aleluya tsɔtsiwo ti ame. Egɔme nye be nuka? Ekema ɖe Mawu ti oa? Ekema dzo yie. Ne Mawu ti o la, ekema dzo yi. Gake nyɔnu vɔ̃ɖiwo, eye woagbe nya na wo srɔ̃wo le xɔgã me la, eye woagbe nya na wo srɔ̃wo la, ke nu yi edzi gblɔ bena, Nyateƒe pastor tɔ hã glo. Gasiagame ko, kɔkɔenyenye. Gasiagame ko, mi magawɔ naneke ado dzidzɔ ne mía ɖokui vie o. Oo, pastor wo tɔ va glo. Èkpɔ miliɔn miliɔn yiwo míenana le tsɔtsi vɔ megblɔe na ame aɖeke hã kpɔ o. Meɖi ɖase hã na ame aɖeke o. Ame aɖeke meda asi ɖe mía dzi do gbe ɖa ɖe mía ta o. Vɔ ye ŋutɔ nya be míawoe nye miliɔn miliɔn nalawo le tsɔtsia me. Kasia kpe ɖi tso dziƒo nutowo. Kasia kpe ɖi le agboa dzi. Nenema ko nanɔ edzi gbe ɖeka kpe naɖi, eye Aƒetɔ mavɔ la ava. Ɖe nàte ŋu yia? Kasia kpe ɖi tso agboa dzi. Tete woakpɔ la, pastɔ ye va. Mawu ƒe amesiamina lé wo. Yehowa lé wo. Eye papa kple mama wotsɔ hawo va wlɔ ɖe drɔ̃wo me, eye wova tsɔ flytox le sisim ɖe xɔa me. Ame kae le nɔvia flum? Pastɔ flum miele loo, ame ka flum miele? Yehowa ya, kaka nàtsɔ flytox aɖo ɖe dzi la akpɔ ho. Eye Yehowa ɖo asi glã le wo kpɔm duu. Kpɔ amegbetɔwo le tsɔtsrɔ̃m le simadzemadze me la. Kpɔ amegbetɔwo le wo ɖokui flum hexɔ se bena enye flum yewole la. Kpɔ amegbetɔwo le biabiam be mayra yewo, ne meyra wo vɔ la, woatsɔe yi na aha kple sigawo ɖa. Kpɔ amegbetɔwo le ŋutifafa biam vɔ ne mewɔe na wo vɔ la, kpɔ nu yi wɔm wole kplem ɖa. Kpɔ amegbetɔwo ƒe nu vlo wɔwɔ le xixe ya me. Tete pastor va. Tete pastor ge ɖe xɔa me. Tete pastor ge ɖe kesinɔtɔwo ƒe xɔ me. Nu ka wɔm miele? Eye bɔnuvi afi yi bena yeayɔ wo. Eye woƒe nudodowo hã nye nukpɔkpɔ. Mister Williams eya enɔ aha kaka dze ade ɖe eme. Madame Mazalu ya ete ɖe eme. Eye wonɔ anyi hexɔ se bena yewole pastor kplɔm. Mister Williams. Nɔvinye, ɣeyiɣi su be míasubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Menye nyahehe le tsɔtsi me alo legededodo o. Nɔvinye, èxɔ Yesua, eye nuka wɔm nèle le tsɔtsia me? Ebe ɖe gɔme le nu vɔ̃ɖi aɖe wɔm ya ekema mía katã míewɔna nu vɔ̃. Dze klo ne nàdo gbe ɖa nàbia tsɔtsɔke atsɔ ke wò eye wòatsɔ ʋua aklɔ ŋuwò saya. Eye tso ma dzi yina la, dze nu yeye gɔme. Míewɔ ahasi, míewɔ matre, míefifi, míewɔ nudakawo. Ẽ, nyateƒe, míegena. Gake be ne ège la, mafɔ wò ɖe tsitre. Zion la azɔli, tsitre, mègawɔe azɔ o. Eye ɣesiaɣi la, míatrɔ le míaƒe dziwo me. Va sɔ nɔ gbɔgblɔm na be nukata mi megava tsɔtsi kpɔ o kɔsiɖa tɔ ya? Ebe ẽ, mi megava kpɔ o ɣeyiɣia ye la dɔawo va te ɖe mía dzi. Tete wòto nɛ bena, Satana le abe dzata ene le gbe tem eye wòle ame yiwo wòalé ɖu dim. Nenema ko ame geɖewo dzena egɔme ẽ, ta meli o la, edɔ ame ƒe nyae wɔe be womegava ɖe tsɔtsi o kakakaka la ɖeko wova gena keŋkeŋkeŋ. Alo geɖewo tsɔ amewo ƒe nya, amenyahehe, pastɔ wɔ ale, hamedadawo wɔ ale, diakrewo wɔ ale, wɔe bena wotsi aƒeme elabena Mawu yra wo vɔ. Elabena wotsɔ aƒewo dzo yi eme vɔ. Elabena wotsɔ aƒewo megale xɔ haya me o. Elabena Mawu yra wo, eye woʋu agbo maʋumaʋuwo na wo. Vevie le xɔse me. Pastor ɖe gbɔgblɔm nɛ bena viwò nyɔnuvi wɔ nane ɖe ŋuwò, eye wòfɔ va gblɔ na wo be yedze agɔ, eye yemagawɔ azɔ ɖe atsɔ ke alo matsɔ ke o. Ebe matsɔ ke. Eye ne trɔ yi wògava wɔ nua ke gatrɔ va gbɔwò alo gbe be natrɔ va hã ɖe dzi adzɔa? Ebe nyema edzi madzɔ o. Menye wòe do ŋugbe na Mawu be yele yele décidé azɔa? Consecrate your life in our Lord Jesus Christ. Menye wòe do ŋugbe bena yemagada le mɔ dzɔdzɔe la dzi o eye nèsi nye kɔntra kple Mawu 31 décembre yi ke va yi bena yealé ye ɖokui sesĩe le Mawu me azɔa? Tetekpɔ ava gake yeaɖu wo dzia? Ne èdze anyi hã yeatsi trea? Mister William, Lé ɖokuiwò sesĩe le it shall be kɔkɔenyenye well ƒe with agbe me. you and your family. Lé ɖokuiwò sesĩe le seawo me. Lé ɖokuiwò sesĩe le xɔse me. Mègage le xɔse me o, elabena amenuvevewo tsɔ ɖe mí to xɔse me, menye to dɔwɔwɔ aɖeke me o. Tete pastor do gbe ɖa ɖe wo ta eye wògatu ka wo. Gake ɖe ame yawo ase enu yi ke gblɔm Mawu ƒe ame lea? Gake ɖe ame yawo ase katutu yi ke woxɔa? Ega. Egatrɔ susu na kesinɔtɔwo gbɔ be yewomanɔ aleluya me o. Egatrɔ susu na wo gbɔ be yewomanɔ Yesu me o. Egatrɔ susu na wo ame yiwo ke nye kɔƒetɔwo va lɔa me va kpɔ kesinɔnu kpɔ nana yi me wole la. Kasia yi ke wonɔ salon ɖa, bɔnuvia va. Aleluya via va. Afi va. Adzovi va. Eye wòbe, Papa, mama, meva be magblɔ nya aɖe na mi. Eye wòbe, Nane mekpɔ medi be magblɔe na mi. Oo, medi be miadzudzɔ, ne midzudzɔ vɔ miayɔm mava gblɔe na mi. Oo, wobe yi edzi faa, yi edzi gblɔ nya. Ebe gbã la, medi be mada akpe na mi le ale yi ke miexɔ nya me dahe hã va ƒome nyui ya me. Eye medo dzesii bena eyi ke meva afia la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖo aƒea taŋtaŋ, eye míedona gbe ɖa eye míetuna ka ɣesiaɣi la, míeyɔna Mawu hafi mlana anyi. Gake meva do dzesii be Papa megagbɔna tso dɔ me kaba o, eye mímegadona gbe ɖa teti hã o. Gake ne Papa ɖeka gbɔ hã megadona gbe aɖeke o, eye míetrɔ dzo le Mawu ƒe ŋkume. Ɖeviawo hã mímegadona gbe ɖa o. Papa kple Mama gasiagame aha ko nom miele, eye Papa hã le aha sesẽ nom zã sia zã, eye le siga hã yɔm. Aƒe nyui ya yi ke míekɔ ŋuti kple Yesu ƒe ʋu la. Tete Mama Masalu do aƒa ɖe ta, zro ɖi va se nu. Aba ame kae ma? Egɔme nye be ekɔ ŋkume vɔ. Tete Monsieur to nɛ bena, Gasi ne wòayi edzi míase nu yi ke wòdi be yeagblɔ. Ebe megblɔe vɔ. Ɛɛ, nu yi ke medi be masɔ wu nu koe nye bena, Satana la, ele abe dzata ene le ame yi ke wòalé ɖu edim. Eya ta míawo la, míawo ŋutɔ míenya be Mawu vi vavãwo míenye. Míehiã be míanɔ kɔkɔe ɣesiaɣi eye Nɔvinye, ne nɔviwo ge la, enuxɔxlɔ̃e vivina, eye madame tɔ ɖe be dogo le fia. Dogo le fia, yi makpla. Ewoe le dza gbe nya na mia. Tete monsieur gblɔ bena, nya yi gblɔm wòle meɖe adzɔ loo, chérie. Míɖo la se eƒe nya yi gblɔm wòle. Eye ewo ŋutɔ enya be nya yi gblɔm wòle nyateƒee. Ele eku ɖe mía gbɔ be míaxɔe alo mía. It doesn't matter. Míagbe enya Oh, no. Enya ŋutɔ gblɔm wole. It's the truth that she said. Vɔ enya be nyateƒe gblɔm wole ya. Míetɔ ahanono tso yime míedo ahanu me ko dzi aha ko nom míele. Bɔne via ekpa ŋkɔ etɔ kple nɔwo ye wòva yi gbe nya na wo. Bɔne womegbe na nya na ame tɔ kple ame nɔ le woƒe ŋkume haba me. Ɖe wokpɔna ame bubuwo ye woava xlɔ̃ nu wo ne mí míle hame la menye hatie míenye o. Go to bed, both of you. Bɔne ya ƒe nu ya yi ke wòwɔ la egbã ƒea. Eyi ke Lɔva vi kple Angela wova gbɔ be yewoado gbe ɖa togbɔ be mama kple papa womedo ɖa hã yewo yewoado ɖa. Bɔne dzimakpla ya. Bɔne gbɔgbɔ vɔ̃ ya yi ke xɔ se be yele ame flum. Enya ɖeviawo. Ɖeviawo kpɔe do be o nu ka le dzɔdzɔm. Bɔlu ka tɔgbi ya ne egblɔ nya ne tɔwò kple nɔwò ye wobe awɔ ava ku xlɔ ŋkume agbe be ye hã magado gbe ɖa o. Woawo subɔm nèle alo Mawu subɔm nèle? Nɔvinye Bond, Mawu tsɔ wò va aƒea me be nànɔ gbe dom ɖa ne ɖeɖi te papa kple mamawo ŋu ya wò ya do gbe ɖa na nàbia Gbɔgbɔ Kɔkɔe kɔ ɖe aƒea me. Nyɔnuvi ma, Mawu bia wò eyike wòwɔ dzimakpla ƒe nɔnɔme ya la, eyike wòwɔ amemabumabu ƒe nɔnɔme ya la, ya sablasu va do, axɔluvi va do. Gbɔgbɔ vɔ̃ va do, Kinawu va do, Adze va do. Ve Yesu meva lé wò gbe. Menye wòe va be yenɔ gbe dom ɖa le aƒe ya mea? Melé wò azɔ. Enyee nye fiƒode yi ke le ƒome ya yi. Gake èva nyam to gbedodoɖa me. Melé wò gbe, wò ŋutɔ mèdo gbe ɖa o. Melé wò gbe, menye dzime kɔkɔe nètsɔ le gbea dom ɖa o. Melé wò gbe, gbɔgbɔ vɔ̃ wò hã nènye. Tsɔ tso gbea tsia, magblẽ wò. Gbe sia gbe mevana va Chelsea na wò. Menya be gbe ɖeka malé wò. Ema wɔm nèle gbe ɖeka la, àgbɔdzɔ. Eyi ke nègbɔdzɔ la, meva. Kamidzo, Kamidzo fifi lae, Kamidzo fifi lae. Eye wòkplɔ eƒe luʋɔ dzo. Nɔvinye, drɔ̃e ma nèku la, gbɔgbɔ vɔ̃ va. Edrɔ̃e ma nèku la, dzetɔwo tsɔ wò luʋɔ. Edrɔ̃e ma nèku wokplɔ ɖo la. Menye nu gbɔlo ye o, va Yesu gbɔ. Va Zion toa dzi míatu ka o. Eye kasia nu nake la, afia etsi koma me, elabena eƒe luʋɔ megale eme, elabena dzetɔwo va tsɔe zã me. Nɔvinye, nugɔmedzedze meɖe fu o, nu ƒe nuwuwu ye le vevie. Aleke nèdze zãmetotoa gɔmee? Aleke nèdze Mawu subɔsubɔa gɔmee? Aleke nèdze gbedodoɖa gɔmee? Eye afi ka nèwɔe se ɖo? Geɖewo dze egɔme nyuie elabena woɖo problem, elabena wo srɔ̃wo wogbe wo, elabena wo srɔ̃wo dze gbevuwɔwɔ, elabena nu bubuwo dzɔ ɖe wo dzi. Geɖewo ya wodze egɔme elabena wole srɔ̃ dim be yewoaɖe, wodze egɔme elabena wole dɔ lém. Gake ɣleti nenee nèwɔe? Eƒe nenee nèwɔe? Kpɔ ale yi ke gbɔgbɔ vɔ̃ va dro wò yi ɖa. Nyɔnuvi ya, enɔ adegbe ƒom be yenye Aleluyatɔ, yewoe nye Zion viwo, yewoe nye Assemblée viwo. Tete gbɔgbɔ vɔ̃ va lée ɖe dzadzra ta, ɖe amemabumabu ta, ɖe veveɖoɖo ta. Eye adzetɔwo nɔ biam le adzegbe dzi se be, Elɔ̃ be yeasubɔ Satana? Eye gbɔgbɔ vɔ̃ yi ke va aƒea me la, Fiƒodee ɖe le miaƒe ƒome dzi, fiƒodea ya le adzegbe dzi. Etsɔ ese bla de nu me na nyɔnuvia, eye adzetɔ nyɔnua gblɔ, Miɖe asi ne wòayi. Nenema wotsɔ wò luʋɔ yi adzegbe dzi, eyata neɖu nu zã me. Mevie ne eɖu nu zã me ko anya be wotsɔ eƒe luʋɔ yi adzegbe dzi. Ne èɖo ame aɖewo dome wole adze ɖam be tsɔtsie alo ekpɔ pastɔ dɔwue mele Yesu ŋkɔ sem le eƒe nu alo aleluya ŋkɔ sem ko anya be adzetɔwoe le plan wɔm adze ɖam wole. Ɣesiaɣi yi ke nège ɖe asaɖa aɖe me, tsɔtsi ye o, suku ye o, eye nèkpɔ ameawo mele naneke gɔme sem o alo pati ye o, Alo tsɔxɔ me ye ko anya be adzetɔwoe ƒo ƒu, mègaxɔ se be tsɔxɔ me yi o, mègaxɔ se be tsɔtsi ye o, mègaxɔ se bena Mawuviwo dome ye le o, adzetɔwoe yi takpekpe elabena zã me wowɔna woƒe takpekpe. Edrɔ̃e kuku. Nyɔnuvi ya yi ke le nanam le aƒea me be yedona gbe ɖa. Nyɔnuvi ya ke le xɔxlɔ̃m le tsɔtsia me be yele groupe d'intercession me. Nyɔnuvi ya ke le xɔxlɔ̃m le aƒea me be yewoe nye gbedoɖala gãwo. Vɔ wònye ayemenuwɔla wònye. Vɔ wònye dɔ ko dim wòle, vɔ ne dɔa yi ke wòkpɔe vɔ mekpɔ wògbe gbedodoɖa. Ye hã dze heheɖoɖo le aƒea me. Angela vi kple Lova viwo va gbɔ be yewoado gbe ɖa egbe. Eye fiƒode yi ke le ƒomea dzi la, Kinawu ƒe gbɔgbɔ yi ke le Mazalu ƒe ƒomea dzi, Kinawu ƒe gbɔgbɔ yi ke le ƒe ƒomea dzi, Adze ƒe gbɔgbɔ yi ke le Meso ƒe ƒomea me. Eye eŋɔ. Ɛ vodu ƒe gbɔgbɔ yi ke le ewɔe bena afifiwo gɔ̃ hã gbã eye nuwo kaka le xɔa me. Nɔvinye azetɔwo le nanam fifia ŋutɔ eye wole ame gbɔ vam agbaŋgba menye alɔ dɔm nanɔ hafi agakpɔ o. Mamiwo le nanam eye wole zɔzɔm le ame ŋkume womegavɔ̃na naneke o. Aleke míawɔ aɖu wo dzi? Va Yesu gbɔ, va Zion toa dzi, míatu ka wo. Va Zion toa dzi, míasi ami na wo. Gbɔgbɔ vɔ̃ va gbã fifi. Eɖu aƒea keke. Nu ka nawɔ aga, afi ka nagakpɔ ɖokuiwò le? Nɔvinye gbɔgbɔ kɔkɔe le abe afifi ene le na wò be nànɔ ɖokuiwò kpɔm le eme ɣesiaɣi. Aleke nye ŋkume le? Aleke nye gbɔgbɔ me ŋkume le? Ɖe wokɔa? Satana nyanya ya. Eya ta wòva gbã gbɔgbɔ me fifi le nyɔnuvia ƒe agbe me. Eva gbã gbɔgbɔ me miroa le nyɔnuvia ƒe agbe me. Eva ɖe eƒe luʋɔ dzo le eme. Nɔvinye, ete nɔ gbɔgbɔ me tsɔtsi me adzetɔ ye nènye. Kasia, nyɔnuvia trɔ nɔnɔme. Kpɔ nu yi ke wòdo ɖa. Kpɔ nu yi ke wòdo le aƒea me ɖa. Kpɔ gbolovi ƒe awu yi ke wòdo ɖa. Kpɔ nu yi ke wɔm ye hã yele. Ye hã le ɖokui wɔm be yele tugbedze wɔm. Vɔ wònye gbɔgbɔe. Ne nyɔnuvi aɖe dona nu yawo tɔgbi ko anya be ahasi gbɔgbɔ ge ɖe eme. Ne nyɔnuvi ɖe lɔ shɛn wòde kɔ gbãgbã lɔ alɔgɔvie wòde kɔ eye wòle hehe ɖom ɣesiaɣi fe efe ƒaƒla, verni ɖoɖo, ame ɖokui kpɔkpɔ eye wòadi be yeƒe ama nedze ŋutɔ gɔ̃ hã la, mami gbɔgbɔe, adze gbɔgbɔe. Afi ƒe atadu a ne nane dze míaɖui ya lo. Ɛ̃, gbɔgbɔ vɔ̃ ɖo aƒeme na wò. Ɖokuidziɖuɖu. Tantasiɔ menye nu vɔ̃ o. Ɖokuidziɖuɖu wɔnɛ bena míezua dziɖulawo. Monsieur Kɔmla tse bu tame. Aleke wòawɔ? Tete woɖe woƒe awuwo da ɖi. Satana tre mɔ nɛ. Nɔvinye, Satana trena mɔ na mía ŋutsuwo ɣesiaɣi. Nyɔnuwo, Mawu nayra mi elabena miawo miedona dzi ŋutɔ. Zi geɖe mía ŋutsuwo míegena elabena ga le mía si. Míegena elabena enua bɔ. Míege elabena nyɔnuwo di srɔ̃ɖeƒo. Eye míele ahasi wɔm kplɔ wo katã ɖo hoo hexɔ se be nane lãmee míele. Nɔvinye, trɔ va mɔ dzɔdzɔea dzi le zã ya me. Trɔ va mɔ dzɔdzɔea dzi le ŋdɔ ya. Trɔ va mɔ dzɔdzɔea dzi le ɣeyiɣi tɔxɛa me. Edze ladza nono, edze awuyo nono, edze soɖabi nono, edze tsukutu nono. Eye woŋlɔ be bena, Mawu aɖee yrae. Vevie le xɔse me. Ame kae yra wò? Yehowa yea? Hafi nèŋlɔ bea? Hafi nèdzo le tsɔtsia me? Yehowae na nèɖe srɔ̃a? Hafi nègbe mègayina gbedoɖaƒe oa? Mègavɔ̃ o. Satana le tsa ɖim abe dzata ene alé wò eye wòavuvu wò. Nyɔnuvi gbolo ya, nyɔnuvi ayemenuwɔla yi ke bla amewo be yenye aleluya nyɔnuvi ya, nyɔnuvi yi ke dɔ le ewum le ŋɔtsɛ kɔƒea me, le danyi kɔƒea me, le akpata ƒe kɔƒea me, nyɔnuvi ma yi ke le amewo flum xɔse bena wò ya xɔse be Kristotɔ ya. Ena. Aƒetɔ ya ge elabena ye ŋutɔe ʋu agbo le nu yawo nu. Zi geɖe la míegena gake dza ye. Adzetɔ ɖo aƒeme na wò. Gbolovi ɖo aƒeme na wò. Menye ɖe nyɔnuviwo ɖoe be yewoanɔ ahasi wɔm o, gbɔgbɔ ɖee gena ɖe wo me. Nyɔnuvi ɖe sia ɖe le ŋutsu dim gake geɖewo la, wozu gbolowo elabena adzegbɔgbɔ ge ɖe wo me. Kasia madame le asaŋua dzi wòakpɔ la, bɔne ya. Bɔne ya va do mini. Bɔne ya va do awu yibɔ. Nɔvinye ne bɔne ɖe le miaƒe aƒeme wòdo awu yibɔ kɔmple ko nyae, adzetɔe. Ne bɔne aɖe le miaƒe aƒeme eye wòdo awu yibɔ kɔmple tsɔ vernis rouge eh, nyemenya o. Tsɔ titi ɖe nuto kple afɔ kasia ko nya nyae zi ɖeka. I said you must. Eo ɖevia, nyemeto nɔ nyitsɔ be mègado awu ya tɔgbi le aƒea me nam ne nàva gblẽ vinyewo o. For Christ's sake, what immorality Le Yesu ƒe ŋkɔ me, gbɔgbɔ vɔ̃ ka nètsɔ va ɖo aƒeme nam kpɔ nu wɔmee hã le? Eye wokplɔe tso ŋɔtse kɔƒea nyitsɔ kpɔ nu wɔm wòle. Eye wokplɔe tso tado kɔƒea me, danyi kɔƒea me, kpele kɔƒea me, akpɔsɔ kɔƒea me le. Eyi ke wokplɔe tso agu ƒe towo goglo ma dzi kpɔ nu wɔm wòle. Kpɔ leke wòva kɔ ŋkume ɖe madame ŋu ɖa. Kpɔ leke wòva nya tsilele ɖa. Wò yi ke mele pɔmpi kpɔ o. Kpɔ le yi ke hã. Va le ŋkume kpɔm ne madame ɖa. Etso I will not stand here and watch you my children. I will leave. Kpɔ nu gblɔm wòle. Call me a whore. Madzo I am not. gake megayɔm be And I will never live in a eha o. hotel. Eye nyematsi hotel o. Nyemenya hasitɔ o. Viwo nyɔnuviwo ŋutɔ atrɔ zu gbɔgbɔvɔ. Rubbish. Eye wòto ɖe be saleté edu eƒe aƒenɔ. Did you say to me? Mama Bazalu bia se ebe nu ka? Did you say to me? Mama ye le bia se be nu ka gblɔm nèle le ɖi me? Ame ƒoɖi va nya kɔtɔ le lena kɔtɔ va dze taxi lele eye wofɔ eƒe kponɔ kpeteawo da ɖo ɖe. Eye wofɔ eƒe bɔn valizawo da ɖo ɖe. Tete wowɔ gogloe ɖe yi dze mɔ yina ɖe agbo yibɔwo nu le nu yibɔwo me. Gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe vi, gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe bɔl. Nɔvi ame ka tɔgbi nèxɔ ɖe aƒea me? Gardien ka tɔgbie nèxɔ? Driver ka tɔgbie ku na wò? Cuisinière ka tɔgbie ɖana nu na wò? Eye adzetɔ kae nye wò secrétaire ma? Wo katã la, woɖo la nɔ Yesu me. Wɔe bena ɣesiaɣi la, kpɔ gbɔ bena yeaxɔ ame yi ke xɔ Yesu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me, menye le fukpekpe ta o, menye yi ke ame aɖeke mele si o va do be yedzawɔ bɔne ta o. Kpɔ gbɔ nyuie bena ame ya trɔ le dzi me eye wòanye nyateƒetɔ, manye fiafitɔ le dɔ me na wò o. Made nuɖuɖu, adze nu nuɖuɖu me na wò o. Makpli bɔ viwò o. Kpɔ gbɔ nyuie bena mèganɔ nuzizi kum na ame sia ame o, ame bue wuna ame bu. Ame nɔvi ƒe ku nyo wu ame ŋutɔ tɔ. Kpɔ gbɔ nyuie bena enu ya megava ɖo aƒeme na wò o. Vevie le xɔse me ne Mawu yra wò la, Satana kpɔna gbɔ ɣesiaɣi be yeakaka yayra. Tete wogblɔ bena, Ŋutsua gblɔ bena, Sɔ akpetea da ɖe afi ne maɖe kuku ɖe madam. Eye yi ke papa dɔ na gbɔ ta la, eva le xɔxlɔ̃m ɖe madam dzi. Bɔn papa dɔ na gbɔa? Oo. Etso le dza dze dzi o. Adze yi ke le mewò nètsɔ va aƒea me be yeagbã madam kple srɔ̃a ƒe ɖiɖi eye nèle enu dem nuɖuɖu me na ɖeviawo la, atrɔ yi dziwò. Agba atrɔ yi na wò. Mama Manavi gblɔ bena, Gbolovi aɖo la nyo. Gake yi ke ŋutsua kpɔ ɖuɖu le eme yi ke Satana di be yeatsakɛ anyae ta la, ebe nyemekpɔ naneke vɔ̃ɖi le ɖevi ya me o. Ɖevi ya edo awu ya elabena ƒe yi ke le sie eye wòle protégé bɔn. Papa, ŋutsu ye xɔna bɔn alo nyɔnu ye? Mabia wò se be ŋutsu ye xɔna bɔn alo nyɔnu ye? Mama ne srɔ̃wò dze egɔme nenema ko nyee nya bɔna. Nyee netrɔ yi afi yi ke wòtso. Mebe ne srɔ̃wò dze egɔme nenema ko nyee kaba. Mègase eƒe gbe o. Ne nenema o, ƒome ɖe dza gɔme. Ne nenema o, ne ekpɔ be bɔn dze papa gogo wo kple wole nu ƒom akpa ko nyee. Nyee naxɔ bu. D'ailleurs, mia nyɔnuwo hã mixɔna bɔn akpa. Dɔ ka wɔm nèle ye wò ŋutɔ mawɔ dɔ le aƒea me? Bureau kae nèle? Bank ka nèle? Société ka me nèle? Mama gblɔ bena, Medi be mato ɖe eme, nyemegahiã bɔnu le aƒea me, nye ŋutɔ mawɔ dɔ ɖe sia ɖe. Mese egɔme azɔ be lɔlɔ̃ ɖe ge ɖe mía kplii dome. Vevie le xɔse me. Satana va be yeagbã aƒe na mí, eku ge ɖe aƒeme na wò. Ao, mama ku ɖo aƒeme na wò loo. Tsɔe na Mawu, eye nusianu avɔ. Gake Bɔnia kple Papa wowɔ se bla, eye wonɔ gbɔgblɔm nɛ be, Mama, nyemenya nu kae wɔm meɖe kuku, nyemedi be madzo le gbɔwò o. Nedzo, nedzo. Ɛ̃, nyɔnua le bi dodom ɖe eme, nyemexɔ se be wò hã, le yi ke nèle hafi va aƒea me, àva dze nu yawo o. Mexɔ se, metsɔ wò abe nɔvinye ene, metsɔ wò abe yonyemetɔ ene. Nyemenya bena susu vɔ̃e le tame na wò o. Nyemenya be ètsɔ gbɔgbɔ vɔ̃ va aƒeme nam o. Nyemetsɔ nya be èva ahasi wɔ ge le aƒeme nam o. Mete ŋu awɔ awua hã matui, shenawo hã maɖe wo da ɖi. Nyemagawɔ, nyemagawɔe azɔ o. Tsɔ kem, nyemagawɔ gbevu ƒe nɔnɔme aɖeke le aƒea me o. Gake abe Mawu vi ene la, gake abe tsɔtsɔke ƒe ame ene la, ebe metsɔ ke wò. Nɔvinye, zi geɖe nu ya mia Mawu viwo miwɔ ye miaƒe aƒewo gbã. Etsɔe kee gake nyae nàdi ga ɖe nɛ ne va yi sa lo. Etsɔe kee gake nyae nàdi ga ɖe nɛ ne va yi sa nyemenya nu ka wòate ŋu sa o, ne va yi sa kɔtɔ. Elabena fiƒode le edzi tso kɔƒe yi ke me wòtso. Elabena fiƒode le edzi tso ƒome yi ke me wòtso. Mawuviwo xɔ se bena yewole dɔmenyui wɔm eye geɖewo ƒe dɔmenyui wɔwɔ gba fe na wo. Mawuviwo xɔ se bena yewole dɔmenyui wɔm eye wotsɔ kee eye wòva xɔ me kpɔ nu yi wɔm wòle la. Kpɔ plan yi ke wòle dzi ata ɖe ŋuwò azɔ la. Nɔvinye, bɔnɔwoe le aƒe gbam fifia, gardiawoe le aƒe gbam fifia, cuisinierwoe le nu dem nuɖuɖu me na mí, woe le mía srɔ̃wo tsɔm, woawoe aziaviwo tsɔ nu na wo tsɔ de nuɖuɖu me na srɔ̃wo eye srɔ̃wò ʋu le aƒe me. Nya cuisinier ma, wò ŋutɔ ɖa nu na srɔ̃wò. Wò ŋutɔ yi cuisine suku ɣleti tɔ ko anyae la, mate megaxɔ cuisinier azɔ o. Kpɔ nu yi wɔm wòle ɖa. Look at a kettle. Be, be, be kpɔ asea hã. Be, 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 be ye le dza flu. Ma, me le dza fiɛ. It's now my turn. Fifia, e, e, eɖo dzinye nyee le dza zã o. A hypocrite. Miawo mi le aha nom. Mi nye hypocritewo. Me le dza zã mi. Will teach her a Ma fia nu mi, mi ma ŋlɔ be o. thorough lesson. Ba ma fia leçon gã ɖe mi. Ma de mi suku aɖe mi ma ŋlɔ be o. Kpɔ kɔƒevi ya tso gaƒe kɔƒe va. Kpɔ ɖevi ƒoɖi ya. Ɖevi nyanyra ya yi ke woklɔ nyitsɔ wokɔ la. Ɖevi yibɔ ya yi ke agbadze me dze keklẽ nɛ la, agba ƒe na wò. Eyata nɔvinye ne ku drɔ̃e ne yi suku le alɔme la, anya be bɔne de wò suku. Adzetɔwoe de wò suku. Adzetɔwoe na nèle dodokpɔ wɔm. Adzetɔwoe na xɔ ƒe gbogbo aɖe vɔ fifi hafi nèdze suku yiyi le alɔme. Adzetɔwoe le dodokpɔ wɔm na wò. Adzetɔwoe ma le diplom tsɔm na wò. Ele aƒeme na wò. Ele ƒome me na wò. Ele dɔ me na wò. Dzaye na wo va Yesu gbɔ. Kasia, eye Levi kple adzoviawo gbɔ. Love kple Angelawo gbɔ. Akuvi kple Esivia. Ɖeke manyalawo kpɔ dzidzɔ le aƒe nyuie ya me le kpɔ le yi ke wokpɔ lãme nyuie la. Lãmesẽ li elabena Yehowa le aƒea me. Ɣemaɣi me la, gbɔgbɔ vɔ̃ nyɔnuvi ya, afi vɔ̃ɖi yibɔ ya le xɔa me eye wòtsɔ nu yibɔwo va ƒomea me. Togbɔ be ɖevi nyuiawo lɔ̃e ale gbegbe abe ale yi ke wòle na ɖeviwo be woabu bɔ ene ene ko la, Satana ta plan ɖe wo ŋu vevie le xɔse me. Ɖeviawo nɔ gbɔgblɔm nɛ bena, Míaɖu nane hafi ava yi ɖawu da ɖi. Be ne mibe yewoaɖu nane la, mawɔ nu nyui aɖe da ɖi na mi. Eye me prepare nu nyui aɖe da ɖi na mi. Migatsɔe yi afi ma o, miɖui le fiya. Ne mieɖui vɔ hafi miayi, elabena empoisonner nuɖuɖua na wo. Mama, bɔnu ma dze tɔ ye. Eye wova gbɔ mekpɔ be viwo le ku ɖim a. Eye wova gbɔ mekpɔ be viwo megasena nu oa. Eye wova gbɔ mekpɔ be viwo megasrɔ̃na nu alɔ ko wodɔna. Eye wòde nuɖuɖu me ne ɖeviawo. Eyi ke zã do la, wokplɔ ɖeviawo yi adzegbe dzi. Ɖeviawo megale alɔ dɔm o. Ekpɔ be eyata ɖevi lolo ma dze aɖiɖɔɖɔɖɔ ɖe aba dzi eyi adzegbe dzi. Ɖevi ma megaɖe meɖe ɖe aɖiɖɔ tsã o, edze aɖiɖɔɖɔɖɔ, adzetɔwo lée. Eyi ke Mawu yra mi ta la, adzetɔwo xɔ eƒe luʋɔ, eye wotsɔ adzegbɔgbɔ le ɖeviawo nam. Me vevie le xɔse me, ɖevi suewo xɔ adzegbɔgbɔ le sukuwo me keŋkeŋkeŋkeŋ dze aye na viwo. Ɖevi suewo xɔ adze le sukua me keŋkeŋkeŋ dze aye na viwo. Adzetɔviwo le tsɔtsixɔa ŋutɔ me, eyata ne ɖeviwo va Tsɔtsi Kɔsiɖagbe alo woƒe nusrɔ̃ƒe la do se na viwo megaɖu nu le ame aɖeke gbɔ o, eye wozu adzetɔwo keŋkeŋ, woyi adzegbe dzi. Kpɔ nu yi le dzɔdzɔm le wò aƒe me la. Ɣemaɣi me Papa kple Mama yi ŋke ŋutɔ ʋu agbo le woƒe ƒomea ŋu eye woxɔ bɔnu vɔ̃ɖi va aƒe me la. Papa kple Mama ya yi ke fiƒode le woƒe ƒome dzi la, Mama nɔ nu ɖam hafi Papa gbɔ va nɔ biam se, Nu ka ɖam nèle? Eye wòbe, Nu ka ɖam? Be mele akpa mumu aɖe ɖam na wò. Ebe, O, nu ka ta maɖe asi nuɖuɖua ne afi neva ɖee nam o? Nu ka ta maɖe asi nuɖuɖua ne bɔna neva ɖee o? Bɔna nya nuɖaɖa wu woe. Enu yi wòɖa ne ɖa nu meɖu avivina nam ŋutɔe. Wò ya mènya naneke ɖaɖa o ɖe. Ami ɖeɖe ko nèɖanae. Yebese ɖeɖe ko nèɖanae. Mènya nuɖaɖa o. Nyemegadze aɖu nu mawo tɔgbi ɖe asi ne bɔnu neva ɖee nam. Nɔvinye nye nyɔnu ne srɔ̃ gblɔ nɔ nenema la, eɖo la bu tame. Nyateƒe tom wòlea? Menya nuɖaɖa ya. Nyɔnu geɖewo nye nunyalawo eye ɣesiaɣi la wonɔ nuɖaɖa srɔ̃m le restaurateurwo gbɔ. Mawu nayra mia nyɔnu yawo. Mia nyɔnu yawo xɔ cuisinier be woafia mi nuɖaɖa. Togbɔ be nye hã woagafia wò kple ame sia ame hiã be yeasrɔ̃ nu. Madame bia se be nya ka nègblɔ fifia? Enya ka nègblɔ fifia? Nu yi megblɔ nye be medi be Bɔna neɖa nu nam elabena eɖana nu nyuie. Tell me something I don't know. Ẽ, Madame bia se, gblɔ nu yi ke nyemenya nam o le aƒe ya me azɔ. Srɔ̃nye. I'm afraid Mele vɔvɔ̃m. strange things are beginning Enu to baɖawo le happen in dzɔdzɔm le this aƒe ya me house. tso kaka ga aɖe There me. is nothing strange. Eye wògblɔ be naneke menye nu baɖa le aƒe ya me So o. what are you saying? Eye nuka, ekema nuka gblɔm nèle? Enya ka tɔgbie ma gblɔm nèle? Fifia èlɔ̃ be Bɔn neɖa nu nye yi ke nye srɔ̃nye magaɖa nu o. Alo etsɔ majiki sia ɖe nane ɖam na wò. Efia be Bɔna eɖa akunya nane na wò, etsɔ yea? Oo, enyo. Be mewɔ nuku nam o. Eyi ke menya be masu ŋkeke ɖo ato nam be madzo le nye aba dzi ne Bɔn neva mlɔ anyi. Ekema maɖe asi Bɔn neɖa nu le nye dzodoƒe, nye ŋutɔ nyemagaɖa nu o. Ɛɛ, Monsieur William, matoe na wò be mabu tame le nya ya ŋu. Ele vevie le xɔse me ŋutsu ya te ŋu agbo le eɖokui nu egbe be yemagayi tsɔtsi o elabena akpɔ ga vɔ. Ɣemaɣi me la, zãdowo mlɔ anyi le dzrewɔwɔ me la, ame aɖeke medo gbe ɖa o, kasia sekpeku va do. Tete sablasu va do. Tete fiƒode ma mia tɔ abrafo ma wɔ gbe aɖe gbe va do. Tete ame kuku ma mia tɔ ɖi ɖe aƒea me gbe ɖe gbe va do. Tete Mataizo va do ɖe aƒea me. Tete gbɔgbɔ vɔ̃ va. Eye kasia woado ɖa gatso mɔ na wo. Eye ŋutsuwo le nyɔnuwo tutum. Eye gbɔgbɔ vɔ̃ le zipo wɔm na wo. Gbɔgbɔ vɔ̃ le zoom wɔm na zeviwo va do. Si ko wònye wo ŋutɔ wo viwoe. Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖo wo me vɔ wozã wo tɔ kple wo nɔwo. Kpɔ wo hã ɖa. Bɔnu gblẽ ɖeviawo na wò. Bɔnu de adre ɖevi ma me na wò. Wò nyɔnu ma wò kuviawo ta nètsɔ ɖevia gblẽ ɖe bɔnu si me. Vɔ wònye adzetɔe nye bɔnu ma wotsɔ va aƒea me. Wò kuvia tae nètsɔ bɔna tsɔ zu aƒenɔ eye wò ŋutɔ nèle salon le tele kpɔm be ɖevia nenɔ nu ɖam na ye srɔ̃. Kpɔ ɖevi ya ɖa. Kpɔ ɖevi nyui ya ɖa gbɔgbɔ vɔ̃ ɖo me. Eye ɣesiaɣi ne eyi suku la, eƒlena biskuit eye wòade adze eme. Azɔ nɔ mamam ne nɔviawo kpɔ nu yi ke wɔ ge wòle ɖa. Eyi ke woto recreation ye madame maitresse le alɔ dɔm la, ye hã nyemenya ne zã me toto wòyi o la, adzetɔwo le dzazɛ. Menye zã me toto be yeyia? Vɔ woyina zã me toto memlɛna gbe suku ƒe gamea? Ẽ, woyina. Tete wopini. Tete adzetɔvi le ya pini mama kuviatɔ. Mama lolo no ƒa le sukuxɔ me maitresse ƒa no la, woa pini o. Angela vi le ya pini o. Nenema wodo abui na wò le alɔme nyitsɔ, wodo aɖi na wò. Wodo kugbɔgbɔ na wò. Angela vi va pini maitresse le xɔa me elabena ƒona ame akpa. Maitresse dze aye na ɖeviwo ƒoƒo. Tsitsa dze aye na ɖeviwo ƒoƒo. Ɖeviwo sẽ ŋu vevia woafi ni o, màgase naneke gɔme o. Àtsɔe na soɖabi nono. Àtsɔe na whisky nono. Àtsɔe na lɔgãdɔdɔ. Eye wòde adze biskuit me le mamam ne ɖeviwo le sukua be wo katã woava dze gbe dzi. Nɔvinye vevi sue, ne èyi suku la, nɔviwò na wò nu mègaxɔe o. Adzetɔ ƒe viwo le loa me zã. Eye ɖevi tɔbɔe yawoa, wozu adzetɔwo, eye wole nu mam na wo tɔwo. Axɔse be lɔe. Emee na wo tɔwo keŋkeŋkeŋkeŋ. Wɔe be ne ɖeviawo le suku la, woƒe susu meganɔna sukuxɔ me o. Kpɔ le yi ke viwo nyana nu le suku sa vɔ fifia kpɔ nu yi ke wɔm wole. Ne tsitsa va hã, ele alɔ dɔm. Ne wole nu fiamee, megale naneke nyam o. Suku yi. Adzeviwo hã le sukua. Satana medi be ame aɖeke nayi ŋkɔ o ta la, eya ŋutɔ kpɔna egbɔ bena atsɔ zegbɔgbɔ de ɖeviawo me be woanɔ wo tɔwo ƒe susu fim eye woanɔ adze dem biskuitwo me na wo, woanɔ adze dem nuɖuɖuwo me na wo, woanɔ ti tsom da ɖi na wo nɔewo. Miva Yesu gbɔ, va Zion toa dzi míatu ka wo. Kplɔ viwòwo va Zaya me míatu ka wo. Kplɔ wo va be míatu ka wo eye azɔ edze si bena Zion Mawue nye Mawu. Kasia Mireille vi na yɔ maitresse be míegbɔ va tso recreation gbɔ la, menya be adzetɔ Angela vi yi ke. Vɔ ne vɔ̃ɖiwo kplɔ yi adzegbe dzi wòzu adzetɔ la, ede mama alɔme, ede maîtresse alɔme, auntie dalɔ. Auntie ge ɖe didime enelia me. Auntie ge ɖe adzetɔwo ƒe nutowo me. Auntie ƒe luʋɔ megale eme o. Maîtressewo va eye woƒoe. Nɔvia ne mia kple srɔ̃wò miemlɔ anyi ye nèle nyɔm kaka wògbe mele nyɔnyɔm o xɔa adzetɔe. Ne viwò mlɔ anyi nèle nyɔm nyɔ do kpo wòle aɖi ɖɔɖɔm ɖe aba dzi xɔa adzetɔe. Ewò nyɔnu tsitsi ma eɖɔ aɖi ɖɔ ɖe aba dzi nyitsɔ egɔmee be wò luʋɔ megale mewò ele adzegbe dzi. Ewò tugbedze glidza ma eɖɔ aɖi ɖɔ ɖe aba dzi nyitsɔ egɔmee be egbɔ lɔ tso mɛ luʋɔ ye yi adzegbe dzi. Ɖevi ɖe sia ɖe yi ke le aɖi ɖɔɖɔm ɖe aba dzi ko la, anya be eƒe luʋɔ le adzegbe dzi. Wolɔ, wotsɔ eƒe luʋɔ dzo. Kplɔe va Zion toa dzi míatu ke. Kplɔe va Zion toa dzi be Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòaɖe gee. Kplɔe va bena nu yi ke wonɛ wòɖu la, gbɔgbɔ vɔ̃ yi wotsɔ de eme eƒe lãme la, wòado go. Angela vi nye adzetɔ le sukuxɔa me manya o, gake woƒe ŋkume nya kpɔkpɔ wu nusianu. Pini yi ke wòtsɔ pini mɛtrɛsi la, elabena mɛtrɛsi hã ƒona ame akpa la. Nɔvinye Kinawuviwo le sukua zã azɔ. Adzeviwo le sukua zã azɔ. Hebiesoviwo le sukua kpaŋkpaŋ. Dzaye na wo. Dzaye na wo. Eyi ke Sivi kple Akutɔ ya wogbɔ va la, wonɔ nɔ wo biam se bena, Leke míayi sukua? Enɔ gblɔm be, Akutɔ ya, eyi ke míayi suku gbɔ, ame aɖe nɛ nu wòɖu. Ebe, ah, eo ɖevia, eyi ke suku gbɔe wotsɔ nu na wò xɔa? Ebe, ao mama, eyi ke míeyia, xɔlɔ̃nye vevie, eyi ke wòtsɔ enua nam la, mexɔe le esi, mexɔe le Angela si, eyi ke mewɔ abe ɖe mexɔe ene, eyi ke meyi xɔ godo, metsɔ ƒu gbe. Exɔlɔ̃nye ne nyemexɔe o la, awɔ nɛ abe ɖe mímeganye xɔlɔ̃ o ene. Vɔ menya, wò ŋutɔ ènya be nyemate ɖui o, nyemeɖui o. Mama be, Nɔ, mewɔe nyuie o. Mekpɔ mɔ axɔe le esi hã o. Mekpɔ mɔ elabena adzetɔwo ƒe mɔ la, wo, ne eyi ke nèxɔe koa, exɔe. Ne nu sia nu yi ke wotsɔ na wò, ne ame aɖe kpɔ eyi ke nètsɔ va le gbe ƒum nɛ, leke woagblɔ? Womagblɔ be exɔlɔ̃ tsɔ nu na wò tsɔ va le gbe ƒum. Enyra wu ne mexɔe ka, mexɔe o boŋue nyo wu. Mia dome mate ŋu gblẽ elabena ena wò nu nègbe o. Ɖeko wòagblɔ be yeɖɔ ƒo yemaɖu o. Kpɔ nyuie, adzetɔwo wole sukua, wole dza poison ne mi, aleluya viwo. Wo poison, poison kple adze le wo si. Elabe. Womenya ale yi ke woawɔ alé mi o. Ne mede dzi te ŋu gbe na nuɖuɖu mietsɔ nam, mele mia siam kpɔtɔe ya ne megasee na oa? Megaxɔ nu wò sukuvi ma, megaxɔ nu le mia tɔ si le suku nu gbeɖegbeɖegbeɖe o. Míesea? Ebe, mama, míesee. Enyo. Ekema miyi miavae sɔ miaƒe akume miaɖu. Eye kpɔyɔviwo wodo akpe ne mama eye wodze mɔ. Mama, Mawu nayra wò elabena ele gbɔgbɔ me le nyateƒe. Ènya nua? Ɣemaɣi me la, Ministre de l'Economie ya tsɔ marché gã aɖe na Monsieur Boy eye Monsieur William nɔ dzidzɔ kpɔm elabena zi tɔ̃lia ya wole adzɔ gã ya tsɔm nɛ. Azã gã aɖe gbɔna, festival gã aɖe le dza va Togoa eye ministre nɔ kpe ɖom dzi nɛ be festival ya le dza na be dukɔ vovovowo ava míaƒe fiadua me. Eye ne edzra zã ɖo na mí nyuie ɖe la, awɔe bena ne wodzo la, woatsɔ kesinɔnu geɖewo aɖo ɖa. Xixe blibowo katã wole dza va ƒo ƒu ɖe teƒea. Eya ta festival ya ele dza he kesinɔnu ƒe agbɔsɔsɔ va Togo dukɔa me. Le eya ta la, gouvernement be míatsɔ marchea na ame yi ke ate ŋu wɔ nu nyuie. Eʋu yiwo katã ava la, woa, woa, adi ʋu nyuiwo da ɖi, eye adi kɔsiɖa eve dze ŋgɔ be woasɔ gbe da ɖi. Ẽ, Mawu neyra wò, elabena ègaxɔ marchea hã, eye asikpe suewo do wòe zɔ na adzɔgawo. Vevie le xɔse me. Ẽ, Monsieur Boye de siwo be adzɔ nyuie nèdona eye ɣesiaɣi la marchea, ẽ, ne wotsɔ marché na wò la, eréussina. Monsieur William, mínya be ne wotsɔ adzɔ na wò la, eréussina ɣesiaɣi. Monsieur ɣesiaɣi mítsɔ marché na wò la, ezɔna. Eyata le yi ke nèwɔnɛ nyuie le la, míegasɔ ya hã na wò. Yi edzi nenema eye míaganɔ esɔm na wò ɖaa. Tete William tsi tre. Akpedada kple bubu nayi na dukplɔla aɖe ale yi ke miegatsɔ eɖu nyuie ya nam. That the very people you represent Amegã yiwo katã mienye la, back to me again. Nyemawɔ naneke wu be mado gbe ɖa be miaganɔ edzi ɖaa eye miayi ŋgɔ o. And we're going to do it again. Nu yi ke mewɔna tsã la, magawɔe ke be So wòanye without dzidzɔ na mi. deviating from the main Bena nyematra le mɔ ya yi ke míeta da ɖi eye míewɔna ɣesiaɣi nye nɔnɔme nyuie, akpedada nɔnɔmewo o la, know abe ale yi ke mía katã míenya total value be ega yiwo katã enu yawo he vae nye 21 milliards. Eya ta my money to execute this contract ega yi ke matsɔ awɔ dɔ ya la, 3 billion naira. Eyae nye Mr. Chairman, 3 milliards pɛ ko ekema kpɔtɔ 18 milliards yi ke nye kple miawo míama. Ya ta mato na mi bena at the moment I cite my va tso gbe yi gbe ma sign cheque ya ko ye ko age ɖe asinye la, bankers mana gbe nye bank bena available woavi ɖe ga ayi miaƒe comptewo dzi. Into any account in Ɖe any bank. Compte ɖe sia ɖe yi ke miawo ŋutɔ miegbe lɔ dzi ko eye ewɔ ga ya be yeatsɔ da akpe na kɔmitia eye dzidzɔ wo. Ɛɛ, meda akpe na mi. Vɔ hafi eyawo nava va eme la, metsɔ I have the total sum of 5 million naira. 5 millions aɖe va be matsɔ dze champagne na mi hafi nua ŋutɔ nava dze gɔme. Kaka wòaʋui ko la, adzehewo do le akpetea me. So you are a wizard. Tete directeur de cabinet bia se be kema adzetɔe nènyea? Eviawo zɛ. Evia adzetɔwo do ŋukpee. Ao, papa wò ŋutɔ viwoe gblẽ wò adzɔa? Wò ŋutɔ wò bɔɖee gblẽ wò adzɔa? Wò ŋutɔ nɔwoe, tɔwoe, tasiwoe, mamawoe, srɔ̃woe. Wò ŋutɔ wò numanyamanya, wò Yesu tsɔtsɔ ƒu gbe, wò Mawu tafutafu. What? Etɔ yɔ srɔ̃a gblɔ nɛ bena, No. Chérie, mebu contrat. Ame le vi be aleke nète wɔ bu contrat gama? Contract has been given to you in confidence. Egblɔ nam be wotsɔ contrat na ye secrètement xoxo womegawɔe en public hã o ɖe. Nɔvinye ne ele sebla xɔm la gbe ɖeka la ava gba ɖe ta dzi na wò. Ne ele contrat xɔm le gɔme yi ke woawɔe ouverture publique wò ɖeka nele xɔm le sebla me la, gbe ɖeka adze xewo le dza zo le wò akpetea me. Gbe ɖeka viwò ŋutɔ le dza zã wò elabena mele nu wɔm le nyateƒe me o, le nu wɔm le sebla me. Ele pot de vin gãgãwo nam yi ke woatsɔ dɔa ne wò ɖeka ko eye nɔviwò yiwo nya dɔa hã womaxɔe o. Enu yi ke wɔm nèle le Togo ya, ele dza tu eƒe fe kpɔ nyuie. Menya dɔa o. Masɔn medona ŋɔ mɔ dzi o. Ne wole amewo yɔm megayi o. Menye masɔnwoe dona goudron wɔe be mieble gouvernement eye kaɖoawo fo le mɔa dzi keŋkeŋ. Mikpɔ nyuie alɔs kokoko agui gbe ɖeka gbe eye azu fetɔ. Honey, Mami ekpɔ nyuie nu yi ke menya o la megabe yeawɔe o. listen to me. Tete srɔ̃a le gbɔgblɔm nɛ bena srɔ̃nye ɖo tom Put nyuie. yourself together. You hear me? Ƒo ƒu ɖokuiwò. Start coming home Dze mɔ right nàva away. aƒeme zi ɖeka elabena nya megadze fefe ƒe nya o. Kpɔ ɖa. We have to look inward. Míɖo la lé ŋku ɖe nu yi ke le dzɔdzɔm le aƒe ya me ŋu. Afi ka míedze agɔ do Mawu le? To make Menya be míedze agɔ le Mawu dzi. Míɖo la trɔ réconciliation eye mía restituer nu yiwo katã míefi na Mawu. Nɔvinye marché ma wotsɔ na wo la efi ye. I'm sure you still need. Marché ma wotsɔ na wo la menya dɔ hafi xɔe o. You hear me? Edɔ ma wotsɔ na wo ɖe sebla me nena pot de vin gã netsɔ ga tsɔ na amegã be woatsɔ marchea na wo la ele dza fa vi. Srɔ̃wò le dza fa heliheli. Eku le dza ɖo aƒeme na wò. Efenyawo le dza gbabla wò. Jesus Christ. Madame Ayelea, Madame Wilson ya. I kneel Eja vi before papa. you, O Lord. Nɔvinye klo sia klo adze. Nya ɖe sia ɖe aʋu eme bena. My head is Míaƒe too Mawue nye Mawu. Meka le yi ke miele hehe ɖom o. Meka le yi ke miele mia ɖokui kpɔm be yewonye ƒome gãwo. Ƒome gã aɖe li ya hafi mi kuna. Meka le yi ke miexɔ se bena yewo si ŋusẽ le eme. Bless my heart. Meka le yi ke miexɔ se bena yewo si mili aɖewo le eye miele ame sia ame kpɔm le kɔa me abe yeyinɔ ene la. Ame li miakpa vi le miaƒe xɔ gãwo me eye aɖatsiwo agbable miaƒe akɔtawo elabena mieɖu nu maɖumaɖu elabena mietsɔ nu matsɔmatsɔ elabena miedo ŋukpe Zion Mawu elabena miegblɔ nya vɔ̃ɖi ɖe pastɔ ŋu elabena mieɖu ga yiwo medze o elabena mimena miaƒe nuwo lia o elabena miefi fi elabena marchea menye mia tɔe o elabena Mawu yra mi vɔ mieŋlɔ be eƒe aƒeme. Nyɔnu ya fa heliheli ebe mido ɣli mike nu me ba mazi nu ɖe me na mi. Papa menya be medze agɔ le dzi o. I have sinned. Medze agɔ mewɔ nu vɔ̃. And also helped my husband to live in sin. Nyemagate kpe ɖe srɔ̃nye ŋu, mekpe ɖe srɔ̃nye ŋu be míenɔ agbe le nu vɔ̃ me. Mawu neyra wò mama. Mía nyɔnu aɖaŋu ka nèɖona ne srɔ̃? Enya vɔ̃ɖi ka nègblɔna ne srɔ̃? Wò sɔdza ma srɔ̃ ne srɔ̃ le adegbe ƒom be yeƒo amewo gbe le dɔ me, yewu wo, yeda to wo, nya ka nègblɔna? Wò transitaire ma ne srɔ̃ be yefi container-wo le port me, nu ka nègblɔna? Wò lɔya ne srɔ̃ tso nya na kesinɔtɔ gbe be yematsɔ na ame dahe o. Ewò huissier nya be do sia menyo o, nètsɔe yi be yeawɔ dɔa, nu ka gblɔm nèle na wò dzitsinya? Carefully. Aƒe agba na wò. Two of you. Mele vevie o, tsɔe na Mawu. Mele sesĩe o, tsɔe na Yehowa. Kpɔ alesi ku gblɔaƒe na mi ɖa. Kpɔ alesi ku gblɔaƒe aƒe na mi ɖa. Mebe kpɔ alesi ku gblɔaƒe aƒe na mi ɖa. Ao, kpɔ alesi adzetɔ gblɔaƒe wogblɔaƒe na mi ɖa.